Sgeulachd bhrèige, ach le freumhaichean ann am fìrinn, fìrinn tùrsach cogaidh agus call maraiteach aig muir. Tha ceangal dà choimhearsnachd eadar-dhealaichte, croitearan Leòdhais ag obair cruaidh air an fhearann, is fir ghàrraidh an iarainn chluaidh a' faighinn faochadh bhon t-saothar san tha sinnse. An leabhar aig Dòmhnall Moireach, As the Women Lay Dreaming, ag amas gu h-àrd. Tha e a' nochdadh 100 bliadhna às dèidh call na h-Iolaire, an tubaist às an deach còrr agus 200 duine a bhàthadh, a' mhòr-chuid dhiubh às na h-eileanan. 'S e ficsean a th' anns an leabhar, ach tha e a' sealltainn a' bhròin agus am briseadh-cridhe. Tha e cuideachd a' sealltainn mar a thug sin buaidh tro na ginealaich bhon uair sin, agus mar a bha atharraichean a bha an dàn do mhòran dha na teaghlaichean, mo chuideachd fhìn nam measg. Anns a' bhfilm seo, tha sinn a' leantainn an sgrìobhaiche Dòmhnall Moireach à Leòdhas agus e a' cur an leabhair air bhonn. Chì sinn na thug buaidh air, eachdraidh, an tìr, an dualchas agus fiù 's a bheatha fhèin. Anns a' chiad chogadh, dh'fhalbh mòran eileanaich a bha roimhe ris an iasgach no aig muir, a dhìon no rìoghachd air druim a' chuain. Bha deagh thuigse aca air cunnartan na mara, agus bha an gàbhadh a-nis nas motha buileach le armachd is teicneòlas ùr. Chaill na mìltean am beatha air sgàth mèinnean is bàtaichean-aigeann. Mar fhianais air sin, tha na carraighean-cuimhne cogaidh air feadh nan eilean. Ach thàinig a' bhuille bu chruaidhe air na h-eileanaich nuair a bha an cogadh seachad agus na fir air an t-slighe dhachaigh. Beagan sheachdainean an dèidh dhan a' chogadh a thighinn gu crìoch, chaill còrr agus 200 duine am beatha thall an siud, agus is dòcha gun robh iad dìreach an impis cala Steòrnabhaigh a ruighinn. Thathar iad beò às a' chogadh, ach fhuair iad am bàs dìreach gun air a' chiad de latan fon ceann-uidhe, air Là na Bliadhn' Ùire 1919. Anns na dachaighean gam feitheamh bha an cuid teaghlaich, màthraichean, athraichean, peathraichean is bràithrean, mnathan is leannain. Dè chanadh tu bhuaidh a b' fharsainge a bh' aig call a' chogaidh agus an Iolaire, 's dòcha, air a' Ghàidhealtachd, a' coimhead ris can ras mar earrann caibideil nar n-eachdraidh? Dè tha thu a' smaoineachadh a' bhuaidh a th' air a bhith aige? Buaidh, tha buaidh gu math làidir. Tha mi a' smaoineachadh gun robh buaidh aige nas motha na na clearances. Well, chogadh agus sin, agus chaill sinn tòrr dhen fheadhainn a bha math is làidir timcheall an àite. Is tha mi a' creidsinn cuideachd bha sinn a' coimhead barrachd a-steach dhuinn fhìn, cha robh sinn fosgailte an-àirde dhan t-saoghal, bha eagal againn fon t-saoghal. Agus an sin, tha mi a' smaoineachadh gun robh dùnadh ann, gun robh sinn a' dùnadh dorsan againn fhìn dhan t-saoghal, 's an rud a bha a' tachairt ann a shin. Tha mise a' smaoineachadh gur e a' toirt 100 bliadhna faighinn seachad air sin. Bhiodh iad air a bhith a' feitheamh ris na fir tilleadh. Bha e na fhasan an uair sin a bhith a' dol dhan an eaglais Là na Bliadhn' Ùir, bhiodh searmon ann anns a' mhadainn. Agus bha tòrr 's iad air an t-slighe dhan t-searmon, 's ann a chuala iad an naidheachd. Airson, bha rud a thachair a bha cho uabhasach agus nach deach an naidheachd a-mach gun robh e treis dhan an latha. Sin cineál teaghlaich a th' againn fhìn, gun deach mo sheanair, Iain Mhoire Chaluim, à Pabail Uarach, a chall air an Iolaire. 'S e sin athair mo sheanmhar, taobh mo mhàthar. Saoil cò ris a bha e coltach anns na diofar nàbachdan air feadh an eilein? Chan urrainn dhuinn tuigse, no blasad tuigse a bhith againn air ciamar a bha sin anns a' choimhearsnachd. A h-uile baile, cha mhòr, air daoine a chall, agus mar a bhiodh a' choimhearsnachd, nuair a tha bàs ann, a' tighinn còmhla. Bha uiread ann agus nach robh an taic a bhiodh ann gu nàdarrach ann dhaibh. Agus 's e an dòigh a thug na daoine sin iad fhèin tron rud a thachair dhaibh, dìreach gun robh iad a' cur aon chas air beulaibh a chèile, dèanamh obair an fhearainn, togail feadhainn aca, togail clann, 's mar sin air adhart. Ach mu dheireadh cuideachd, bha uiread a bhoireannaich air am fàgail, agus 'S e beagan dha na boireannaich sin a phòs a-rithist. Bhon 's dòcha gun robh iad fhèin air an goirteachadh cho goirt 's nach robh iadsan airson a bhith faisg air daoine a bha. Agus bha an uabhas bachelors anns na bailtean sin cuideachd. Tha buille bhrònach ga faireachdainn chun an latha an-diugh, agus 's ann timcheall air an òran seo a shnìomh Dòmhnall Moireach an sgeulachd. Dè thug ort leabhar a sgrìobhadh mu dheidhinn tachartas cho duilich agus cho dòrainneach? Uill, tha mi a' smaoineachadh, bha làn fhios agam nach robh leabhar a-riamh a sgrìobhadh mu dheidhinn. Fios agad, gu h-àraid bho taobh a-staigh a' choimhearsnachd, daoine a dh'aithnicheadh daoine a bha anns an Iolaire, agus daoine a bha, fios agad, comasach a' bruidhinn Gàidhlig, 's rudan den t-seòrsa sin. So, tha mi a' smaoineachadh gun robh e mar dleastanas orm a dhèanamh. Tha leabhar aig Dòmhnall Moireach a fosgladh ann an dachaigh ann am Partick, ann an Glaschu. Agus ged a tha e sgrìobhte ann am Beurla, tha blas na Gàidhlig agus an Albais ri chluinntinn cuideachd. I tell you, George Cruikshank has nae lack of friends in yon city. Nae doot aboot it. Is tric a bha suaip chùich air leanabh bhodaich. Thàinig athair Alasdair Cruickshank gu Glaschu à Obar Dheathain, a dh'obair ann an gàrradh bhàtaichean Bhaile Ghobhainn. Bha an teaghlach, e fhèin agus a bhean Màiri, agus a' chlann Alasdair is Raghnaid a' fuireach air Sràid Gharby. 'S ann a bha an t-uallach airson togail na cloinne air Peigi, tè a bha càirdeach dha. Every morning and evening, he would take us to and from Aunt Peg, who lived in Partick, walking past Kelvingrove Art Gallery and Kelvinhall some four times a day. On each of these journeys, he would brace himself, encountering a woman who looked more formidable than either of those structures. Tha athair Alasdair a' sireadh sòlas dha bhròn ann an taigh-sinnse Phartaig. Tha leabhar ag ainmeachadh an Dolphin, seo taigh-sinnse a tha fosgailte fhathast. Ach tha miann na deimhidh agus feum air airgead a phàigheadh air a shon a' sìor ghreimeachadh air. Nuair a tha Peigi ga ghlacadh a' goid bhuaipe, tha e a' ruith a-mach na steall a' slaodadh na cloinne às a dhèidh, ach chan eil àite aige dhan èideadh, no fiù 's duine a choimheadas às an dèidh. Mar sin, tha Alasdair, a tha na inbheach, ag innse na sgeòil. Alasdair agus a phiuthar Raghnaid gan sguabadh air falbh le coigrich gu seanair is seanmhair nach aithne dhaibh, air Eilean Leòdhais, àite nach fhaca iad riamh. An rud cudromach mu dheidhinn an leabhair, tha e a' tòiseachadh, ged a tha an tiotal ag ràdh As a Woman Lay Dreaming, le boireannach a tha marbh, a tha air chall, le màthair a tha air chall. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil an call seo aig teis-meadhan an nobhail, agus chan e call an Iolaire fhèin. An dèidh turas ghoirid a-mach gu saoghal neo-aithnichte am measg choigrich, tha a' chlann mu dheireadh a' ruighinn Steòrnabhagh. Tha an seanair agus an seanmhair, Tormod agus Catrìona, gam feitheamh air a' chidhe. Nise, chan eil Raghnaid bheag ach 4 agus tha ise air a bhith tinn le cur na mara. Tha seanmhair ga socrachadh. Siuthadaibh, ars a' chailleach, bidh a h-uile càil ceart gu leòr a-nis. It didn't feel that way. Not at that moment. Not after these long hours at sea, the difference between rain and waves blurring as they lashed against the portholes of that boat. Not on that pier with its salt scents and smells, the stink of oil and coal in the wind. It was all such a different world from the one we had left behind in Glasgow, even though that one too had pitched rough and fierce since the afternoon my mother had been taken to hospital. That ratcheting cough of hers echoing in the entrance of the tenement as she was carried out on a stretcher. Tha Alasdair agus Raghnaid, an dithis òg a th' anns an leabhar, tha iad stèidhichte air daoine san teaghlach agaibh fhèin. 'S e, uill, mo mhàthair agus bha bràthair aice, Archie, agus bhàsaich mo sheanmhair, mo mhàthair, ach cha robh i ach 7 bliadhna a dh'aois. Agus dh'fhalbh iad an uair sin gu Tiree, agus bha mo sheanmhair, 's e Laing bho Iubhairt a Tuath, bha i a' fuireach an sin, agus bha i pòsta ri fear, MacLean, ann am Baile Mhàrtainn, is tha i a' togail ann a shin, 's ann, smaoinich, bliadhna no dhà, is bha i an-còmhnaidh a' cantainn, "The only moment of happiness I ever had when I was a child was in Ballymartin and Tiree." Agus gu h-annasach, ann an cuid dòigh, dhut fhèin, cha mhòr nach e turas eile a bh' ann, thàinig sibh fhèin, thu fhèin 's do bhràthair, thàinig sibhse leotha à baile mòr, à Glaschu cuideachd. Uill, bha mi 8 bliadhna a dh'aois nuair a thàinig sinn an seo. Agus bha suidheachadh gu math duilich, 's e m' athair a thog mi. Is bha uncle anns an taigh, is bha auntie agam shìos an rathad, is bha iad coibhneil. So, tha nàdar de disguised autobiography ann a shin fhèin. Cleas na cloinne, tha Tormod a' caoidh bàs a màthar, Màiri, nighean aige fhèin. Tha e anacrach is fo ghruaman ann an Steòrnabhagh. Chan eil fa-near dha ach na h-oghaichean a thogail dhan chairt air cùl an eich agus tilleadh dhachaigh leotha gu dol bho dheas ann an Nis. Tha faireachdainn làidir airson àite a chur mar coinneamh anns an leabhar aig Dòmhnall Moireach, gu h-àraid nuair a tha e a' tighinn gu tachartasan tràth anns an 20mh linn a chitheadh Tormod na òige. Leverhulmes made it a lot easier for us. Before the war, there wasn't even a road to these parts. Now, thanks to him and his soap bubbles, we can easily slip and slide all the way home. Even take a bus if you want. He chuckled at his own joke. The one good thing he brought to us, a chance to quicken our escape from the town. Chuir sealladh uaigneach na mòintich gaoth an fheòil Alasdair san a bhalach, rud nach do dhìochuimhnich e chaoidh. If it was the town that shook him, it was the moor that terrified me most. All that desolation, that vast, empty space with the same brown shade as my grandad's leathered skin, as many scars and creases as he had wrinkles. I had been taken from a world that was cosy and familiar, and now I was in wild and open landscape, startling in its difference from my own. It was then I felt tears on my cheek. Looking up at my grandad, I was surprised to see the same dampness on his own. He snorted, wiped his nose on the back of his hand, and stretched it out to wrap his arm around me. "It'll be all right, balach. It'll be all right." It wasn't just my mother, Màiri, he was crying for that day. Ged nach eil càil a dh'eòlas aig Alasdair air a sheanair, tha e a' tuigsinn gu bheil bròn a' laighe gu trom air inntinn, agus tha e a' faicinn gu bheil buirgeadh a' ruith tro chorp an-dràsta 's a-rithist gu boileas. San leabhar, tha Dòmhnall S., tha e a' sealltainn cho tro-chèile 's a bha beatha aig Alasdair, fear a dh'innis an seanchas. Agus bha sin 20 bliadhna às dèidh an tubaist. 'S bha an teaghlach aigesan tro-chèile, 's nuair a thill e leotha, bha a h-uile dad a bha timcheall air tro-chèile. Bha na boireannaich leis an aodach dubh, 's an creideamh a dh'fheumadh a bhith aige san sgoil, 's an àite san robh e cho eadar-dhealaichte fad 's a robh e air a bhith ann an Glaschu. Agus tha sin a' sealltainn mar a bha, mar gum biodh, gur e seòrsa de mhac-talla dhan trioblaid a bh' aca aig deireadh a' chogaidh, a bha fhathast anns na coimhearsnaich, 's a tha fhathast a' sealltainn anns na daoine. Nuair a ruigeas iad Barabhas, dìreach mu dhusan mìle a-mach à Steòrnabhagh, tha iad a' coinneachadh ri Murchadh, 's e sin bràthair Thormoid, agus a' chlann a' faicinn broinn taigh airson a' chiad uair riamh. It was the smell that struck me. The stink of dung from where the animals were sheltered. The acrid smell of animal urine too, clouding and filling my nostrils, choking in my throat. Flies buzzed around in the darkness. Murdo laughed as he watched me try to swat them away. "You're not used to the like of that in Glasgow," he declared. "The smells are very different there." Tha thu a' bruidhinn mu dheidhinn làmhan, làmhan Thormoid, làmhan nam mnathan, làmhan Chatrìona. Tha thu cuideachd a' toirt beò na fàilidhean a tha timcheall. Ciamar, no carson a tha sin cudromach? Uill, tha mise a' smaoineachadh gu bheil, no, ma tha cuimhne agad fhèin air ais, fhios agad, nuair a bha thu 8. Bha thu ag aithneachadh a h-uile fàileadh a bha timcheall ort. Fhios agad, bha an saoghal ùr. 'S gu h-àraid nuair a bha thu a' tighinn a-mach, fhios agad, àite mar Alasdair, thàinig a-mach am meadhan Ghlaschu. 'S e a' chiad rud a mhothaicheadh tu, gun robh fàileadh eadar-dhealaichte seo. Tha bàs a màthar cho trom air Raghnaid Bheag, piuthar Alasdair, agus gu bheil i cha mhòr balbh nuair a tha iad ann an Leòdhas. Ach chan fhada gus a bheil Alasdair fhèin gu math riaraichte agus cofhurtail ann an cuideachd a sheanar agus Murchadh. Tha Tormod a' sealltainn dhan nighean bheag ciamar a nì iad creutairean faileas le dhà làimh. Tha Alasdair ag ràdh gur ann an uair sin a mhothaich e cho ealanta 's a bha làmhan a sheanar. Tha coltach gun robh tàlant aig Tormod airson a bhith a' dèanamh ealain, gun nach d' fhuair e ionnsachadh a-riamh, agus 's e giote a tha sin a fhuair an òige Alasdair cuideachd. Tha sgeulachd a' gluasad tro 50 bliadhna suas gu 1992. Tha Alasdair, tidsear ealain, air a dhreuchd a leigeil dheth, agus tha e a' fuireach ann an Glaschu. Tha Dòmhnallach a' cleachdadh an stoidhle seo a' dol air ais 's air adhart mar dhòigh air an stòiridh innse, fiù 's ag ràdh, "Time shifts back and forth like a shuttle in one of these Hattersley looms." Ach 's ann a tha Alasdair a' cleachdadh seo mar dhòigh air cuimhneachadh air na seann làithean, nuair a bha e còmhla ri sheanair agus a bha e a' leughadh an leabhar-latha aige. Bha trì strands sa leabhar. Agus tha iad a' bruidhinn mu dheidhinn, tha pàirt son 1989, tha pàirt ann an 1936, ach tha pàirt faisg air an là an-diugh, tha, son 1992, tha mi a' smaoineachadh, an dèidh mi dheireadh. An strand sin, tha e a' dèanamh nas fhasa do dhaoine a' faighinn a-steach dhan an leabhar, bidh iad a' cantainn, "Keep one foot rooted in the present." Agus 's e sin pàirt dhen structure, bha mi a' smaoineachadh, agus an saoghal a th' aig daoine an-diugh, chan e an saoghal a bh' aig, fhios agad, ach ann an 1819, 19, tha sin an eadar-dhealachadh mòr bhon uair sin. It took me years to look at my grandfather's journals. For decades they remained with me, undisturbed and unopened, for fear that if I ever prised open their covers, the ghosts and demons of my own childhood, their sense of loss and sorrow, would leap out and overwhelm me, emerging from the darkness of my dreams. 'S ann tron leabhar-latha a tha Alasdair a' cur eòlas air a sheanair agus ga thuigsinn nas fheàrr. Tha iad gu ìre mu na thachair do Thormod anns a' chogadh, ach cha b' ann aig àm a' chogaidh a chaidh a sgrìobhadh. His journals had all been created in the years after World War I and the Iolaire disaster in which he had been involved, each note and jotting an attempt to make sense of all that had happened at that time, a recreation, too, of his original diaries, the ones he had lost when the ship went down in Stornoway Harbour. Tha fios aig an leughadair a-nis gun do shàr Tormod beò à call na h-Iolaire, gun robh e air bòrd nuair a bhuail i san sgeir mus tug i a-mach cala Steòrnabhaigh, agus gum faca e iomadh caraid a' bàsachadh air a' mhadainn a bha siud, madainn na Bliadhn' Ùire 1919, agus 17 bliadhna às dèidh sin, gu bheil e fhathast duilich dha a dhol a Steòrnabhagh a choinneachadh ri oghaichean òga air a' chidhe. Bha daoine a bha reòite, 's bha na faireachdainnean aca reòite cuideachd, bhon, 's e sin an rud a tha a' tachairt dhut, nuair a tha an tubaist dhen t-seòrsa sin. Mura h-eil thu às do chiall anns an spot agus a' call do rian agus 's e droch rud a tha sin. Chan eil mòran dhaoine mar sin idir, 's ann a' dol fuar iad. 'S tha sin a' toirt dhaibh an seans, gu h-àraid an fheadhainn a fhuair às, feuchainn ri dèanamh ciall, dè tha a' tachairt, dè ghabhas a bhith a' dèanamh, 's mar sin air adhart, 's thàinig feadhainn aca às mar a tha fhios againn. Agus Tormod nam measg, 's e rud eile a tha e a' dèanamh, chan eil thu a' leigeil na faireachdainnean agad a bhith nàdarrach. 'S mar sin, chan eil thu a' faireachdainn toileachas, chan eil thu a' faireachdainn duileachas, tha thu dìreach mar a tha thu. Agus 's e rud fa dheireadh a tha air, 'S e gaol agus a bhith faisg air daoine. 'S tric a sgrìobh iad air na ruamair anns an t-saoghal gam buin iad, no air tachartasan nam beatha fhèin, nuair a tha iad a' sgrìobhadh leabhar. Agus tha sin nàdarrach gu leòr, dh'fhaodadh tu ràdh. Ach nuair a tha leughadair a' togail leabhar, tha iad a' dùsgadh freumhaichean na cuimhne cuideachd. Agus sin mar a tha cùisean dhòmhsa an-dràsta, oir am measg nan ainmean a th' air a' chorra-cuimhne seo ann an Steòrnabhagh, tha Iain MacCoinnich, RNR. B' esan bràthair mo sheanmhar, taobh m' athar. Nise, thàinig esan beò tron a' Chiad Chogadh, ach chaidh e air chall air an Iolaire air a' chiad latha dhen Bhliadhn' Ùr, 1919. Chan eil e air a chàradh ann an cladh ann an Steòrnabhagh, no gu dearbh ann an cladh sam bith, ann an Leòdhas no anns na Hearadh, oir cha d' fhuarthas a-riamh lorg air a chorp. Dèan dealbh dhen a' chraobh teaghlaich againn an-dràsta agus teaghlach mo sheanmhar agus cuir iad far an robh a h-uile duine. Uill, 's e Aonghas bu shine, 's bha an uair sin Iain, agus bha Dòmhnall, bhàsaich Dòmhnall Òg, agus bha an uair sin ar seanmhair, agus bha càirdean, twins, Seonaidh agus Màiri a bh' ann an Glaschu, chuir i a beatha seachad ann an Glaschu. Chan eil cuimhne agamsa air mo sheanmhair. Chan eil, ach. Agus chan eil fhios agam am bi tusa a' cluinntinn a-staigh againne càil mu dheidhinn a' bhuaidh a thug iad orra nach d' fhuair iad fiù corp a bràthar. Cha bhithinn a' cluinntinn, ach bhithinn ga chluinntinn a-muigh gun robh bhantrach aige air a bhiodh amhlachadh ann, gum biodh i ag ràdh, air a bhith ag ràdh, tha e duilich gun bhàsaich a leithid seo ann, is siud, gum biodh i ag ràdh, tha, ach fhuair iad an corp aige, rud nach d' fhuair mise. Uill, tha e inntinneach a bhith a' smaoineachadh gun robh e cho faisg air an teaghlach againn fhìn, agus nach do dh'fhàs sinn suas leis an eòlas a bha sin. Tha Alasdair a' cluinntinn gun robh athair Thormoid na rothadair agus na ghobha, duine fiadhaich, feargach agus aig amannan fòirneartach, ach bha an teaghlach a' cur suas ris, ach a-mhàin Cairistìona, an nighean a b' òige, reubaltach a bha a' seasamh na aghaidh agus a bha a' cur uabhas air an teaghlach. Chanadh a màthair gu tric, 's iomadh turas a bha sùb caoich air leanabh bodaich. Ach tha fhios againn aig an deireadh gu bheil Cairistìona fhèin a' fàs doirbh agus duilich agus gun tig i a ghlasadh suas an taigh-caoich. Ged nach robh sgilean gobha aig Tormod no fiù 's iarrtas airson beatha na ceàrdaich, b' fheudar dha a dhol a dh'obair còmhla ri athair nuair a bhris slàinte a bhràthar Calum. Ghabh esan droch fhiabhras tràth sa chogadh. Ach fiù 's nuair a bha Tormod fhèin air falbh às a' chogadh, bhiodh e a' dèanamh dhealbhan de dh'uidheam na ceàrdaich, leithid rothan cairteach, cuimhneachan air an dachaigh. There is the sketch of a hammer with pincers lying alongside. The mere sight of them must have summoned up recollections, how he had the hammer within his grip when he raised or brought it down hard and clanging on the anvil, transforming the shape and form of the piece of metal that lay there, held in place by the pincers in his other hand. Tha deagh charaid aig Alasdair ann an Calum, bràthair cùramach dha sheanair, agus nuair a tha iad a-muigh air chuairtean còmhla, tha Alasdair a' mothachadh gu bheil rudeigin àraid mu thighinn bho dheas. Many of them seemed to be occupied by women who sat by windows, shifting curtains whenever people passed, or stood beside their doorways with brushes in their hands, sweeping their floor clean or hauling a creel full of peats from the stacks beside their homes. They would smile and say a few words in greeting, never letting you slip out of gaze. It was as if they saw me as the ghost of the son they would never have again, cheated out of that presence by some distant field in France, waves washing over the hulk of some ship lying in the Dogger Bank, or off the coast of the Falkland Isles. Chì sinn, 's dòcha, carson a bha a' dhearbh-bhoireannaich làidir às an eilean. Dh'fheumadh iad a bhith sin, dh'fheumadh iad an uair sin a bhith an ceann an teaghlaich. Tòrr aca le triùir no ceathrar no còignear no barrachd clann a thogail leotha fhèin. Agus cuideachd bha tòrr aca an uair sin air a dhol fo saoghal far an robh iad, uill, cha robh iad air a bhith math dheth, ach mar eisimpleir, mas e iasgairean a bh' anns na fir, bhiodh iad air am fàgail gun teachd a-steach sam bith. Agus leis a sin bha iad ann am fìor bhochdainn ri linn. Agus Chan eil rian nach tug sin buaidh air an dòigh anns an robh iad a' coimhead an t-saoghail agus a' dèiligeadh ris a' bheatha agus ri na daoine a bha timcheall orra. Cha robh airgead ann. Dè bha iad a' dol a dhèanamh? An duine ris an robh dùil aca a bha a' dol a chumail taic riutha, 's e am pàrantan, 's math a tha iad a' coimhead ri mac tilleadh, a' bhean òg a' coimhead ri fear tilleadh, 's a bhith còmhla rithe, còmhla ris an teaghlach. A' leannan a' coimhead ris an fhear nach do thill, 's dè bha i a' dol a dhèanamh às dèidh sin. Tha na suidheachaidhean sin cho duilich do cheann fhaighinn timcheall orra an-diugh, nach b' e gun iongnadh ged a bha e duilich aig an àm. Tha sinn a-nis a' tighinn a-steach gu Dail Bhuidhe Dheas. Tha, agus chì thu nuair a tha thu a' dol timcheall, tha tòrr poppies, fhios agad, na daoine a' dol ann, a' chall mòr a bha timcheall an àite seo. Number 12 an sin, 's e great uncle dhomh, Iain Nolly, a bh' ann an sin, agus bhàsaich e, esan is a thogadh, 's e sin bràthair Ailean, no Calum is a dheartháir, bhàsaich sin. Bha fear ann an 16 agus sin fear ann an 17, 's e Angus Norman, 's e bhàsaich, agus bha esan ann na Canadians, Royal Canadian Infantry. Tha sin dìreach, fhios agad. 'S e sin fear taigh Iain Morrison a bh' ann an sin agus chaill e trì bràithrean anns a' chogadh, agus anns an Navy. Agus ann an sin, 's e Donald Graham a bha sin, number 18. Gur ann sna trenches a chaidh esan a chall. Ach tha tòrr, tòrr, agus shìos an seo, tha cuimhne agam, 's e bantrach Nan a bha a' fuireach anns an taigh sin, chaill ise an duine aice sa Chogadh Mhòr. Agus ann an sin, muinntir Choinnich Chailig, chaill iadsan dà mhac. Tha mi a' smaoineachadh 24 a tha air, agus is am baile beag a tha seo, chan e baile mòr a th' ann idir. Cha mhòr gur taigh. Chan eil, chan eil, tha mi a' smaoineachadh gu bheil, sin fear eile ann an sin. Baile seo, baile ann, mar a chanas iad sa Bheurla, Spinsters and Widows. Dìreach mar a tha As the Women Lay Dreaming ag aithris, nuair a thòisich a' Chiad Chogadh, chrios òganaich nan eilean dhan arm. Tha coltach gun robh dòchas ann, mar a bha air feadh na Rìoghachd Aonaichte, nach seasadh an cogadh seo fada agus gum biodh e seachad ro àm na Nollaig. Agus 's fhiach cuimhneachadh cuideachd, chan e rud ùr no annasach a bh' ann an cogadh airson muinntir nan eilean agus airson nan Gàidheal. Bha iad cleachdte bho dol air ais gu aois nan Finnian, dhan 18mh linn, dhan 19mh linn, cogaidhean mòra na h-ìmpireachd a bhith a' dol air falbh agus a' sabaid. Ach tha fhios againn an-diugh gur e cogadh ùr agus annasach a bh' ann an seo agus cogadh uabhasach cuideachd. Cha bhiodh fhios agad nuair a dh'fhàg iad mu dheidhinn meud a' chall, mu dheidhinn an seòrsa leòn a bhiodh ann, agus mu dheidhinn an seòrsa armachd a bhiodh ga chleachdadh san chogadh seo. Anns na h-eileanan, cudromach a bhith a' tuigsinn an ìre gun robh seirbheis san arm is cuideachd anns a' chabhlach rìoghail stèidhte ann am beatha nan coimhearsnachdan. Gu h-àraid anns na bailtean croitearachd, bha airson an ginealach ron a' chogadh na phàirt nàdarrach do dh'fhireannaich nuair a bha iad nan inbhich a bhith a' dol a fhrithealadh seirbheis sa mhalaise, agus a dhol dhan Royal Naval Reserve. Bha e a' toirt cothrom dhaibh a bhith a' dol, seo ann mìos no dhà sa bhliadhna, a bhith a' dèanamh beagan trèanaigidh aig campaichean no air eathraichean, a bhith a' faighinn airgead an seo is an uair sin a bhith a' tilleadh dhachaigh. Seo a bhith ag obair sa chroitearachd is anns an iasgach. Aig àm toiseach an 19mh linn agus ron a' chogadh, bha mu 5,000 duine anns a' Ghàidhealtachd anns an RNR agus cha mhòr leth-chuid dhiubh sin ann an Leòdhas a-mhàin, tha e coltach. Agus nuair a chaidh an cogadh a ghairm, dh'fhalbh mu 2,000, cha mhòr, às a' bhad às na h-eileanan leis an RNR, chaidh a ghairm às a' bhad. Mo sheanair nam measg, athair mo sheanmhar, dh'fhalbh esan tràth sa chogadh, sna mìosan às dèidh a' chogaidh, agus chuir e eòlas air a' chogadh gu math tràth, bha e air soitheach, bhuail torpedo air ann an 1915. Agus mar sin dheth, bha tòrr anns an RNR agus chailleadh mòran cuideachd. Bha cuimhne aig Tormod air mar a chruinnich daoine dhan eaglais aig toiseach a' chogaidh, a dh'èisteachd briathran a' mhinisteir. Ged nach tug e guth air dùthaich a fhreagradh air gaisgich, gheall e dhaibh dùthaich a fhreagradh air croitearan soirbheasach. In its wisdom, the government has recognised how urgent the need is for men. It has promised to give each man land if they sign up to serve the king in this war. Acres for them to plough and harvest. Farms will be broken up to provide this, land for sheep and cattle to graze, soil in which crops can be planted. Chan fhada gus a bheil Tormod an lùib a' chogaidh, air bòrd an HMS Aboukir. Goirid às dèidh toiseach a' chogaidh, ged a bha bean is leanabh aige, chaidh Tormod do reserve a' Chabhlaich Rìoghail. Agus cha robh an gairm fada gun tighinn. Tha Dòmhnall Moireach a' cur a charactar air bòrd long-chogaidh a bh' ann dha-rìribh. Bha HMS Aboukir còmhla ri dà fheitheamh eile, Hogue agus an Cressy, a rinn cur fodha air an 22mh latha den t-Sultain 1914. Bha iad a' seòladh faisg air Rubha na h-Òlaind, agus air sgàth droch aimsir a bha air a bhith ann sna làithean roimhe, cha robh na h-eathraichean, na destroyers, a bu chòir a bhith còmhla riutha ann airson an cumail dìon. Faisg orra bha submarine U9 leis a' Ghearmailt, chunnaic iad, agus ionnsaigh a dhèanamh orra. Bha seo mu 6:30 sa mhadainn air an latha ud. Even as he stood there on deck, he was always conscious that there might be the glint and presence of steel, a German vessel making its way in their direction. That feeling haunted him when he was stood on the foredeck one stormy morning when they were sailing out of Harwich. And then the torpedo struck. Tha ann an Aboukir ri dhol fodha. Chreas a' Hogue agus an Cressy ga cuideachadh, agus chuir am bàt-aigil na dhà chun a' ghrunnd. Cha robh ach mu aon thriuthadh dhan fheadhainn a bh' ann trì bàtaichean seo air an sàbhaladh, agus bha dìreach air an sàbhaladh seach gun robh bàtaichean iasgaich Duitseach ri làimh. Chan e seo a' chiad trup a bha na Gearmailtich no na Breatannaich air eathraichean a chur fodha le submarines, ach 's e seo an fhear bu mhotha. B' e seo a' chiad uair a thàinig Tormod dlùth dhan bhàs, a' chiad rabhadh nach robh a bheatha ach mì-chinnteach, ach bha e beò. And even when all that had passed, when his sense of himself was restored by the touch of a nurse, the clasp of a doctor's hand on his back, he never quite forgot the sense of his own fragility, which had come to him that September morning, the thought that all his life was frail and breakable, easily smashed and destroyed by a torpedo surging through the waters towards them. An unexpected rock below the surface, the blast of a shell, even the hail of bullets riddling flesh and steel. Ged a bha eagal a bheatha air Tormod agus gràin a' bhàis aige air a' chogadh, cha robh smuaintean air tilleadh dhachaigh a' dùsgadh na chridhe ach faireachdainnean de ghoill agus de dh'fhearg. Bha a bhràthair Calum agus a dhàrna leth-ghabh òig gu Lewis, agus bha athair an dùil gun gabhadh esan thairis obair na ceàrdaich. A' feitheamh air trèan ann an Inbhir Nis, tha e a' dèanamh ealain de mharaichean eile, uile air an t-slighe dhachaigh airson na Bliadhn' Ùire, beò slàn ann an saoghal le sìth, nach bu chòir dha a bhith sona. There would be nothing like that when he reached home. No artistry, no release. Just days and days of listening to the same voices, working on the same tasks. His world would be a continuous shade of brown. The only contrast in shade would be the black and red of anvil and forge. The unrelenting rhythm of the hammer in his grasp. Gach duine a chaidh air falbh dhan a' chogadh, dhan an navy, dhan an arm, bha iad, leis a h-uile càil eile a bha iad a' faicinn, bha iad air faicinn saoghal eile, Glaschu, Lunnainn, an Fhraing, àiteachan mar sin agus cultaran eadar-dhealaichte, cothroman eadar-dhealaichte. Agus leis cho làidir 's a bha a chreideamh air an eilean aig an àm, agus cha robh 's dòcha na saorsa, cha robh 's dòcha na fosgladh a-mach air an eilean 's a bhiodh ann an àitean eadar-dhealaichte. Gu h-àraidh le ealain, mura robh thu ag iarraidh a bhith beò le ealain agus mar sin mar phàirt dhed bheatha, 's dòcha nach robh chance agad air an eilean. Agus 's dòcha gum bi sin a' toirt ceist an inntinn corra dhuine, uill, an e seo an àite dhòmhsa? Tha Tormod ìosal fo ghruaman a' tilleadh dhachaigh, mar gum biodh fios aige mar-thà nach b' e cìr nan gaisgeach a bhiodh aca ann an Leòdhas às dèidh a' chogaidh. Le fearann dhan a h-uile croitear agus pailteas chnuic is chaorach agus arbhar dhan a h-uile duine. Agus sin mar a bha. Nuair a thàinig Alasdair agus a phiuthar gu taigh a sheanar, 18 bliadhna às dèidh deireadh a' chogaidh, bha Leòdhas fo sgàil dhorcha, a' caoidh na chaochail sa bhlàr agus na ceudan a dh'imrich thar a' chuain. Through my grandma's words, I became conscious of all the loss and absence within the village, and indeed the island as a whole. The reason for the twitching of net curtains, the hope, perhaps, that ghosts would be glimpsed once again. Their number included the dead from the war, from that time when the world had been tipped out of balance and never quite set upright again. Tha slighe Thormoid dhachaigh ga thoirt gu Caol Loch Aillse. Mus robh drochaid dhan Eilean Sgitheanach, bha am portage seo trang agus feumail ged a bha e glè bheag. Anns na làithean mu dheireadh dhen bhliadhna 1918 bha e loma-làn eileanaich, seòladairean a' dèanamh air an dachaigh agus nan èiginn gus faighinn ann. 'S ann an seo a thachair Tormod ri dithis charaidean, an Murdo agus am Patch. Rug esan làimh air le fàsgadh cho cruaidh 's a dh'fhairich e riamh. Nise, bha an dithis charactar a seo ann an da-rìribh, ach shnìomh Dòmhnall Murchadh iad a-steach dhan sgeul aige. It didn't take long for Tormod to discover all there was to see in Kyle. The station hotel, the post office where all the mail for the islands had been gathered for the boat, the Sheila, waiting at the pier. Ann an oifis a' phuist bha nighean a' faighinn de na h-eileanaich, gur iad a bha spìocach le cho goirid 's a bha am brath a bha iad a' cur dhachaigh. Arriving early tomorrow. Stop. In Barvas, meet with horse. Stop. Kill sheep. Stop. Home tomorrow. Stop. 'S ann an seo, air an latha mu dheireadh dhen bhliadhna, seachd seachdainean às dèidh deireadh a' chogaidh, a tha Dòmhnall Murchadh a' cur caractar brèige Tormod air bòrd soitheach a bh' ann an da-rìribh, sin an Iolaire. Bha aig a' chriutha ri suas ri 250 eileanach, maraichean on a' chogadh, a thoirt a Steòrnabhagh. Agus tha Dòmhnall Murchadh a' cur na faclan a leanas ann am beul fear dhiubh. "You'll never guess what that damn fool Mason did when he brought the Iolaire in just now. He banged it hard against the pier, made a big dent in its bow." He giggled once again. "You wouldn't believe it. What an idiot. It's not a good sign. It's not a bloody good sign." Nise, thachair a' bhuille a bha sin ris a' chidhe an da-rìribh. Anns na bliadhnaichean ri thighinn, bhiodh Tormod a' dèanamh dealbhan nan daoine a bh' air bòrd, mar a bha cuimhne aige orra. Bhiodh a' bhean ga chàineadh, meòrachadh air na mairbh, chanadh i gur e tobham a bh' ann. Fhreagradh esan gun robh sin na b' fheàrr na dìochuimhneachadh. Tha mi cinnteach nuair a bha e a' sgrìobhadh na journals gun robh e a' faighinn slànachas. Tha mi fhìn a' smaoineachadh gu bheil sin, bidh daoine ag obair ceòl 's tha iad a' faighinn slànachadh. Tha mise a' smaoineachadh gu bheil e cudromach do dhaoine. Cha robh sin againn, cha robh sin ann an Leòdhas. Cha robh ealain. Fhad 's a tha an Iolaire a' seòladh a Steòrnabhagh, tha na fir a' bruidhinn mu na blàir a chunnaic iad agus na caraidean a chaill iad an deochaidh an leòmhainn. Tha fear dhiubh ag ràdh, "Chan eil càil a bh' againn a bhith a' bruidhinn mu na nithean a tha seo, uair 's gun ruig sinn dhachaigh." War's hard enough to imagine if you've suffered it. The ones that have stayed at home won't have a clue what we're going on about. An uair sin tha iad a' faicinn cuideigin na sheasamh anns an doras drùidhte chun a' chraiceann. His clothes soaked by wave and water, he was shaking his head in bemusement. "I think they're going into the harbour the wrong way," he said. A h-uile latha is a h-uile seòrsa aimsir, tha bàtaichean-aiseig agus eathraichean iasgaich a' dèanamh an slighe gu sàbhailteachd cala Steòrnabhaigh. Air an oidhche, tha iad air an treòrachadh le taigh-sholais Àranais. Cha tuigear gu sìorraidh dè chuir an caiptean agus na h-oifigearan ceàrr air an oidhche a bha siud air a' chiad latha dhen Fhaoilleach 1919, Ach bha iad ceàrr, cho ceàrr 's a ghabhadh. 'S gann gu bheil duine cho fiosrach mu na cunnartan mu chladaichean nan Eilean Siar ri Eric Mac a' Ghobhainn à Leòdhas, sgiobair aig Bòrd nan Taighean-solais le còrr is 30 bliadhna d'eòlas mara. Dh'iarr mi air-san mìneachadh dhomh mar a thachair a' bhuille bhàsmhor a th' aig cridhe an leabhair As the Women Lay Dreaming. Siuthad ma-thà, Eric, càit a bheil sinn, dè cho cunnartach 's a tha an costa seo? Uill, tha sinn an-dràsta faisg air Cala Steòrnabhaigh agus an taobh sear Eilean Leòdhais. Tha sgeirean ann, is tha feadhainn aca fon a' bhùrn, chan fhaic thu iad. Mar a tha thu eòlach air, feumaidh tu bhith gu math faiceallach tighinn a-steach an seo. Tha mi a' creidsinn gur e rud a tha duilich dhuinne a thuigsinn, 's e ciamar a b' urrainn sgeir mar siud uiread de mhilleadh a dhèanamh. Mar a chuala sinn, mar a tha fios againn, thàinig i a-steach an seo aig astar. Cha tug i càil dhan astar, chùm i a' dol, agus ma thàinig ise tarsainn air na sgeirean a tha sin, reubadh sin an tòin a-mach a-rithist. Cha bhiodh cothrom sam bith aca. Agus gu math tric 's ann mar sin a tha rud a' tachairt ma tha soitheach a' bualadh anns a' ghrunnd. Agus 's e sin a thachair an seo cuideachd, thàinig i leis an astar a bha i a' dol. Is dìreach reub i bho cheann gu ceann. Agus seòrsa soithichean a bh' ann an uair sin, bha iad air an togail làidir gu leòr son an àm a bha iad air an togail. Ach aon rud, gun tòisich am bùrn a' tighinn a-steach, a' taomadh a-steach, an aon phàirt dhith. Bha a h-uile càil a' fàs lag. Tha dìreach mar slige ùth, cuid de na balaich sin a bha san Navy. Is feadhainn aca, chaidh feadhainn aca, chaidh gu fo na torpedoes is fhuair iad beò às, agus a h-uile càil eile a chunnaic iad. Tha mi a' smaoineachadh gur e rud a tha cho sgriosail cuideachd mu dheidhinn, 's e gur e seòladairean a bh' annta. Agus cha robh duine cinnteach aig nach robh amharas gun robh rudeigin air a dhol ceàrr. Ach bha ùghdarras aig na h-oifigearan agus cha bu duilich dhut bruidhinn a-mach, fiù ann an cruaidh-chàs mar sin. Cha b' urrainn, bha cuideigin air deic, chan eil seo a' coimhead ceart far a bheil sinn a' dol. Bhiodh iad sùil a-mach, so, chan e seo an dòigh faighinn a-steach a Steòrnabhagh. Cha bhiodh duine son càil ag ràdh. So bha iad fhathast anns an Navy. Bha, bha. Agus 's e oifigearan an Navy a bha shuas air an drochaid. Is cha robh duine aca a' dol a ruith suas chun an drochaid is a' dol a chantainn ris an sgiobair, chan eil seo ceart. Ach 's ann mar sin a chì thu an-dràsta cho faisg 's ann a tha, mar a dhachaigh thugad e. Dìreach cho uabhasach 's a tha. Is nach ann air an arm cuideachd, na biastan. Nach e sin a bh' ann, dìreach biastan. Bha a h-uile duine sin. Biastan a h-uile, 's a h-uile turas a bha sinn seachad an sin, tha thu a' coimhead riutha, 's a' smaoineachadh riut fhèin, uill, an oidhche a bha siud. Ann an 1936, nuair a tha Alasdair a' fuireach còmhla ri sheanair ann an Dail bho Dheas, tha am Bodach a' tòiseachadh air seanchas mu chall na h-Iolaire. Rinn Tormod dealbhan dhen oidhche sin, mar a bha i na chuimhne. In the journals, he sketched scenes from that night in a feverish way, showing the blurred outline of the ship, the smoky sheen of water as it went down that cold and drizzly night. The men on board in their uniforms, the sea quaking with a frenzy he had rarely seen troubling its surface before. Agus an uair sin bhuail i biast an tuilm. A loud screeching noise, metal grinding against stone. It shuddered across the boat, tipping it to starboard. It was this moment that my grandfather wrote about succinctly, how he saw men fall off the side of the ship, heard their screams as another wave crashed into the vessel, pitching her further onto the rocks. Na faireachdainnean a th' agad ma tha thu ga reothadh, tha iad ann ge-tà. Agus gu math tric, 's ann a' tighinn a-mach tro bhruadairean an toiseach a tha iad. 'S an uair sin na flashbacks, a h-uile duine, tha mi a' creidsinn, a bhith a' cluinntinn mu na flashbacks. Uill, 's e rud uabhasach iongantach a th' anns a' flashback. Uaireannan cuideachd 's e fàileadh a tha a' toirt an duine air ais. 'S ionnas gun tòisich sin ort, feumaidh tu an uair sin na faireachdainnean, thig na faireachdainnean thugad gu buile leat. Agus 's e sin a rinn Tormod. Son adhbhar air choreigin nach b' urrainn dha fhèin innse, 's ann a thòisich e a' smaoineachadh is a' cuimhneachadh, agus thòisich e an uair sin ag innse. Cha b' fhada gus an robh na bàtaichean teasairginn a chuireadh air bhog bhon Iolaire nam blàighean ann an sgeirean. Waves breached and toppled them. Two lifeboats foundered a short distance away from the ship. On another, Tormod saw a man whom he recognised vaguely in the darkness. John Finlay MacLeod, jumping into the water, throwing his boots away first. B' e Iain Fionnlagh MacLeòid bhon a' Phort ann an Nis, no Iain Mhurdo mar a bhiodh daoine air, sàr-laoch na sgeòil. Cheangail esan ball mu dhòrn agus shnàmh e tro na stuaghan a bha a-muigh an siud agus air dhòigh air choreigin fhuair e gu tìr, 's ann air a' bhall a bha sin chaidh daoine eile a shàbhaladh. Agus a' coimhead a-mach air droch latha mar seo, tha e do-chreidsinneach gum b' urrainn dhaibh fiù 's sin a dhèanamh, tro dhorchadas na h-oidhche ann an dùbhlachd a' gheamhraidh. The waves possessed the weight of boulders, and he had nothing but hands and arms to shift them away, throwing himself through their rubble. There were rocks too, churning in the water, debris and obstacles in his way to shore. He felt them cut through his skin, the scythe-sharp waves, the edges of stone, the whiplash of each breaker. The chill of the water too bruised him. He felt each surge goring against him all the way to his bones, taking him onwards beyond where any man wished to go. Suddenly, though, he was on a dark rock. Gripping onto handholds, he could barely see the darkness, cracks and fissures in stone. Seconds later, he was almost washed back into the sea again. He climbed another yard upon the ledge, feeling the line tightening as he did so. Tha mi a' smaoineachadh dìreach a' leughadh leabhar mu dheidhinn an sgeulachd, tha e a' dèanamh rudan tòrr nas realistic anns an inntinn agam, airson 's dòcha nuair a tha mi a' cluinntinn mu dheidhinn, tha mi a' smaoineachadh mu dheidhinn mar rudeigin ann an eachdraidh a tha glè factual. An dòigh a tha an sgeulachd air a bhith a' sgrìobhadh, tha e a' toirt an sgeulachd beò, tha mi a' smaoineachadh, ann an dòigh nach eil mi air a faireachdainn ron a seo. Cuimhne agam nuair a bha mi gu math òg, bha m' uncail Norman, agus bha càr aige, bha van, ghlàmh sinn sìos, 's e sin an holiday agam, sìos chun a' Phort, agus thuirt e rium, "You're going to meet a hero here." Agus dh'fhalbh mi a-steach. Bha mi a' smaoineachadh gum b' e Clint Eastwood, no, fhios agad, John Wayne, fhios agad, Richard Burton, fhios agad, no rudeigin dhen t-seòrsa sin, duine gu math glamorous agus gu math mòr. 'S dh'fhalbh sinn a-steach, bha fear an seo ag obair anns na bàtaichean, agus bha bonaid air a cheann. Tha mi a' smaoineachadh gun robh cigarette sa bheul, 's e bodach a bh' ann. Agus bha mi cho disappointed, you know, cha robh e coltach ri John Wayne no duine sam bith. Ach an-diugh, tha mi a' smaoineachadh gun robh e math, fhios agad, nach robh e coltach ri duine dhen t-seòrsa sin. Fhios agad, bha e a' faighinn a-mach, you know, mar a chanas iad sa Bheurla, heroes are ordinary men, 's e daoine àbhaisteach, chan e daoine a tha coltach ri, fhios agad, Clint Eastwood, duine dhen t-seòrsa sin. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin a' dèanamh feum, fhios agad, you know, ordinary men made heroes by circumstances. Na dhubh-èiginn, dhìrich Dòmhnall Moireasdan, am Patch, gu mullach crann an t-soithich, feuchainn ri leth-shean a bheatha. Chunnaic e dithis eile is grèim bàis aca air an àrna crann. Patch, of course, he was the only man that landed in the quay in Stornoway, whereas the others came ashore on the rocks. You know, obviously of them survivors. But he said that he was still on the yacht, of course, when the yacht sank. And he had actually gone underwater, but hauled himself up by ropes and found the rigging and went up the mast. And he reckoned there was a man behind him at the time, but he didn't appear by the time the vessel had sunk. But there were two men on the other mast as well, the foremast. He was on the main mast. And of course, you've got to remember that by this time, it had gone from a force 8 up to a force 10 gale. So he was there overnight, hanging on to two wires with his two fists like that, sitting on a cross beam on the mast. And the yacht was at an angle as well. Snow squalls and, you know, blizzards and the waves crashing over as well. And he said at about 6 in the morning he heard an almighty crash, and then he looked, and saw that the other mast where the two men had gone had broken off at the hounds. But he survived that, and then a small boat came in and picked him up. They had to pour oil in the water, but the gale had subsided. But it took him quite a while to get his fingers to unlock and then climb down and jump into the boat. After he had been in the hospital for a while, the matron tried to persuade him to stay, but no, he was taken by car over to Ness. And then when he was approaching his door, he regretted not having stayed in the hospital, because he realised he was going to face his mother and tell her he had lost his brother, of course, and he was going to feel, he felt guilty that why did my brother drown and I didn't? Ma bha Alasdair a' fàs suas, tha e a' tuigsinn a-nis carson a bha a sheanair cho anacrach an latha air a' chidhe ann an Steòrnabhagh nuair a bha e a' feitheamh ris fhèin agus ri phiuthar leis an t-slige. Tha coltas a' chalaidh ann an 1919 a' tighinn air ais gu cuimhne. There had been so many carts trundling through the town during that time, rattling through its streets to and from the battery where ammunition had been cleared from the largest room and a makeshift mortuary created. Their only loads were the corpses fished out of the harbour, those strewn around the beasts of Holm, or washed up elsewhere, at the foot of someone's croft perhaps, near the Airnish lighthouse, even swirling in the direction of the pier. Thill sluagh Leòdhais air falbh às dèidh a' Chogaidh Mhòir, chan e a-mhàin na chailleadh sa bhlàr, ach na dh'imrich an tòir air an t-saoghal ùr dhan fhuair iad sealladh. Tha caraid ag ràdh ri Tormod, "A lot of us are restless. Now that we've seen the rest of the world, we won't want to go back to cold potatoes and Sunday worship." No, indeed. Tha mi cinnteach gun robh, anns an latha an-diugh, tha ainm mòr againn airson a h-uile càil dhen sin, tha PTSD agus survivor guilt agus a h-uile càil dhen sin, tha daoine ag aithneachadh a leithid a-nis. Cha robh an tuigse, cha robh an aithne sin ann anns na làithean a bha sin. Agus tuigidh tu an uair sin carson a dh'fhalbh uiread anns na ficheadan à Leòdhas, carson a dh'fhalbh am Màrlach agus am Metagama agus an Canada, 's iad uile loma-làn le boireannaich òga, agus cuideachd grunn mhath de na fireannaich a thàinig beò às an Iolaire, bha mar gum biodh nach b' urrainn dhaibh fuireach anns a' choimhearsnachd. Chan urrainn dhut a bhith a' bruidhinn mu dheidhinn an Iolaire gun a bhith a' bruidhinn mu dheidhinn a' Chiad Chogaidh, gun a bhith a' bruidhinn mu dheidhinn eilthireachd, gun a bhith a' coimhead air mar phàirt de strì an fhearainn, ach gun a bhith a' coimhead air mar phàirt de sgeulachd fada eachdraidh Leòdhais, agus na thachair anns an 10 bliadhna às dèidh sin, na Metagama, Màrlach, Canada, gach fear òg agus tè òg a dh'fhàg an t-eilean airson Ameireagaidh agus Ameireagaidh a Tuath. Uill, chaidh seòrsa de ghealltanas a dhèanamh dhan an Rìoghachd Aonaichte air fad leis a' phrìomh mhinistear aig an àm, Lloyd George. Thuirt esan gun tilleadh iad gu tìr a bha freagarrach airson gaisgich, a land fit for heroes. Chuir sin ri tuigse am measg nan Gàidheal, am muinntir nan eilean, gun robh iad a' dol a thilleadh gu suidheachadh eadar-dhealaichte agus còir air fearann, ach nuair a thill iad, cha b' e sin a bh' ann, thill iad gu suidheachadh socio-eaconamach a bha ann an cuid de dhòighean nas miosa na bha roimhe sin. Am baile sa bheil mi fhìn a' fuireach, bha e bàn, 's e baile mhòr Ruadach a bh' ann, agus bhathas air gealltainn dha mo sheanair 's dha feadhainn eile gum faigheadh iad fearann nuair a thilleadh iad, 's cha d' fhuair. Cha d' fhuair. Agus bha sin a' tachairt ann an iomadach àite. Agus chaidh daoine air an casan. Agus bha daoine deònach a dhol air an casan. Agus bha iad a' faicinn gun robh còir aca sin a dhèanamh. Agus chan eil teagamh sam bith nach ann a-mach às a sin a thàinig an Land Settlement Act. Mar as cuimhne le Alasdair, b' e na làithean a chuir e seachad ann an Leòdhas còmhla ri sheanair an t-àm bu thoilichte a bha e riamh. Agus tha e ag ionnsachadh cuideachd gur e rud eagalach a bh' ann an cogadh agus gun gabh an saoghal a thuigsinn tro dhealann. Ach chan fhada gus a bheil e fhèin agus a phiuthar air an spìonadh air falbh bho thàchar na croit, oir tha an t-athair gan iarraidh còmhla ris ann an Obar Dheathain. Fhad 's a bha Alasdair còmhla ri sheanair, bha Tormod ga shìor bhrosnachadh gus peansail a thogail, dealbhan a dhèanamh, agus an cothrom a ghabhail nach d' fhuair e fhèin riamh. 'S iomadh uair 's e ag ionnsachadh, tha e ag ràdh ris, ach a' faicinn rudan soilleir airson a' chiad uair. Nuair a tha e a' toirt Alasdair is Raghnaid a Steòrnabhagh chun a' bhàta a bh' air falbh fad gu tìr-mòr air ais gun athair, tha e a' stad nuair a chì e coire-chrìch. "Draw that," Grandad said to me. "Keep it in your head for all time. You never know when you might need some of that spirit inside you." Tha Alasdair air falbh gu Obar Dheathain agus chan eil e a' faicinn a sheanair gu bràth tuilleadh. Baile mòr eile, ach cha tug sin mòran atharrachaidh air athair, a tha air falbh dhan taigh-sinnse, dìreach mar a bha e ann an Glaschu. Tha saoghal aca caochlaideach còmhla, ach tha e a' faighinn seachad air sin agus air bròn agus gruaman a sheanar agus tha e a' cruthachadh beatha dhòigheil dha fhèin. I look back at my life with my grandparents as the greatest days in my young life. They provided me with a sense of decency, this ability to sketch and draw and see the world in both its full horrors and delights, which, for many years of my life, helped me earn a living. Tha turas Dhòmhnaill Mhoireach ann an saoghal na h-aibhle air gu bhith seachad. Tha an sgrìobhadh seachad, an leabhar ann an clò agus sgaoilte air feadh na dùthcha. Chan eil mòran as urrainn dhan ùghdar no dhan a' chlò-bhualadair a dhèanamh tuilleadh. Am breithneachadh a-nis aig na leughadairean. He didn't really want to just interrogate the facts face to face. It was a product of his growing up, knowing about the disaster. And so this was his way of writing about something that was so big. And it's something that cast a shadow all of his lifetime. Uill, tha mi a' smaoineachadh gur e leabhar a th' ann an seo a sheasas ùine agus a bhios ann airson ginealaichean eile mar dhòigh a-steach anns na thachair. Tha feum againn a bhith a' sgrìobhadh mu na cuspairean seo. Chan eil, ann an dòigh, mura h-eil sinne, cha bhi duine eile, cha bhi duine eile gar cuimhneachadh mar a tha sinne gar cuimhneachadh fhèin, agus chan eil sinn ag iarraidh gum bi cuideigin eile ag innse sgeulachdan bho taobh a-muigh, agus ag ràdh gur e seo a bha fìor. Tha fìrinn againn fhèin. Agus ann an dòigh, tha feum againn a bhith a' strì airson an fhìrinn sin ag innse, na sgeulachdan againn fhèin ag innse. Fad bhliadhnaichean fhada, cha robh a' mhòr-chuid de dhaoine a tha beò anns an Iolaire, no teaghlaichean nam feadhainn a chaidh a chall, deònach guth a ràdh mu dheidhinn. Ach 100 bliadhna às dèidh sin, tha aon Ghàidheal deònach sgeul na h-oidhche eagalach sin innse ann am ficsean, agus Dòmhnall Moireach a' cur an leabhar làidir air chois. I am reminded of my grandfather every time I see so many wonders in my life, such as the birds he told me I had to notice, the heron we saw on that last journey together, still and stalwart, standing upright through the storms that so often scurried across that island, their presence providing a wonder-strewn example of how a man can live out his days.